Мургун саҕа үөрбүт ыт бүгүн суох көҥүлгэ көччүөр күнэ үүммүтүн билэн бэрт үөрүйэхтик хап-сабар массыынаҕа ыстанан кэбиһэр. Алталаах булчут удьуордаах Мургун маннык иччитин кытта хам-хаадьаа толооҥҥо тахсан дуоһуйа айылҕаҕа сүүрэр. Сотору бэрт кыранан кэтэһиилээх сааскы кус болдьоҕо үүнүөҕэ. Онон кустуур үөрүйэҕи саната сылдьар ордук. Мургун, аҕа, аҕа, аҕа Мургун, аҕа. Аҕал, аҕал, иккиэннэрин аҕал. Ээ, маладьыас, аҕал, аҕал, аҕал. Ээ, маладьыас, иккиэннэрин аҕалбата дии. Аҕал, Мургун, аҕал. Кыра эрдэҕиттэн аҕал диэҥҥэ, тыытыма диэҥҥэ үөрэппитим. Ону-маны барытын аҕалар. Иккилии куһу таһаарар. Биэстэ-алтата иккилии куһу таһаарда булу. Улахан куһу айаҕар батарбакка сатаан хайаабат, ытырбат иккини хос. Атак кыра чуккумайдары иккилии буолан аҕалбыт. Иккилии гына туран аҕалар. Сүрэҕэ суох. Мургун, Мургун! Кабадыт. Таҕыс, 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 таҕыс. Оттон бу биир ыйдаах ыт оҕолоро бэлиэр ханна кимиэхэ бараллара быһаарыллан турар. Булчут хааннаах буолан былдьаһыкка сылдьар оҕолор. Ийэлэрэ, аҕалара, эһэлэрэ булчут, ыраах айанньыт Клавдия Николаевна эрэллээх доҕотторо хайа да булка, тыаҕа-толооҥҥо батыһыннарар бастыҥнара. Хаас куска дьаһдьабын. Күһүн буллаҕына ити тыаҕа кыылга иҥэ бараллар. Бэйэм барбатахпына дьоҥҥо табарсар биэрэн ыытабын. Хаан киллэрэммин кыахтарын, тулуурдарын уонна дьоҕурдарын ылаһатыыбын. Маннык ытта мээнэ ыттары кытта олох иссиһиннэрбэппин. Бэйэм олох көрөн, хайаан, истэн инник хааммын олох тута сатыыбын. Клавдия Аянитова ыттарын эрдэттэн үлэһэн хоту булчуттара хото ылаллар. Ыт төһө да удьуордааҕын иһин хайдах киһиэхэ түбэһэриттэн булчут буолар-буолбат дьылҕата быһаарыллар диир хүрбэччэ сыл ытынан дьарыктанар хорсун дьахтар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.